Bolehkah orang Islam berbohong? Jawaban yang lazim adalah mana boleh, tidak masuk akal sekiranya ada agama yang membenarkan ini, hakikat sukar ditelan. Namun ini adalah kebenaran, Islam membenarkan pembohongan. Islam membenarkan dua jenis pembohongan, berbohong kepada orang bukan Islam tentang apa-apa sahaja, terutamanya tentang Islam untuk menutup perkara-perkara yang tidak baik, berbohong kepada orang Islam. Kita akan lihat prinsip pertama dalam Al-Quran 3 ayat 28. Janganlah orang-orang yang beriman mengambil orang-orang kafir menjadi teman rapat dengan meninggalkan orang-orang yang beriman, dan sesiapa yang melakukan yang demikian, maka tiadalah dia dari Allah dalam sesuatu apapun, kecuali kamu hendak menjaga diri daripada sesuatu bahaya yang ditakuti dari pihak mereka, dan Allah perintahkan supaya kamu beringat-ingat terhadap kekuasaan dirinya dan kepada Allah jualah takdir kamu. Ayat ini sering dilihat sebagai ayat utama yang menghalalkan penipuan kepada orang bukan Islam. Orang yang beriman tidak boleh mengambil orang kafir sebagai kawan dan sekutu, sambil mengabaikan orang beriman. Sesiapa yang melakukan ini tidak ada hubungan lagi dengan Tuhan kecuali Anda hendak menjaga diri daripada sesuatu bahaya yang ditakuti dari pihak mereka. Di mana ada penterjemahan yang menambah, langkah berjaga-jaga, ini diketahui oleh semua orang Islam, ini dipanggil taqiyah. Sekiranya kita menanyakan orang Islam tentang pembohongan, mereka akan melafazkan ayat yang sama untuk menjawab Anda. Mereka akan mengatakan ini adalah tentang waktu peperangan, seolah-olah seorang musuh meletakkan sebilah pedang pada tengkuk Anda, dan dia bertanya adakah Anda seorang Islam. Sekiranya Anda berkata ya, dia akan menyembelih Anda. Allah menyatakan bahwa Anda boleh berbohong untuk menyelamatkan diri daripada mereka. Adakah itu benar? Ya, dan tidak. Ayat tadi memberi semua jenis hak untuk mempertahankan diri mereka. Orang Islam telah diberitahu bahwa semua orang bukan Islam adalah musuh. Mereka boleh berbohong kepada musuh mereka. Beginilah cara mereka selalu melihat Anda, sebagai musuh, tidak seperti Anda melihat mereka. Sekiranya saya ada seorang muslim yang menjadi jiran sebelah rumah saya ialah seorang musuh seperti yang didedahkan dalam Al-Quran 5 ayat 51. Wahai orang-orang yang beriman, jangan ambil orang Yahudi dan Nasrani untuk rakan-rakan Anda dan pelindung, mereka adalah kawan dan pelindung kepada satu sama lain, dan dia antara kamu yang berpaling kepada mereka adalah dari mereka. Sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk orang yang tidak adil. Tetapi Anda mungkin akan berkata, dia menyapa saya setiap pagi dengan mengucapkan, selamat pagi kawanku. Baiklah, ini adalah taqiyah, ia adalah satu pembohongan untuk kelangsungan hidup sehinggalah mereka mempunyai kelebihan mengatasi Anda. Untuk membuktikan hujah saya, marilah kita melihat ayat itu serta tafsiran orang Islam berkenaannya, bukan tafsir saya. Kita pergi ke ulasan Al-Quran yaitu tafsir Ibnu Abbas. Dengan mengambil kafir dan orang yang tidak beriman sebagai sahabat, dia tidak mempunyai kaitan dengan Allah, tidak ada kehormatan, rahmat atau keselamatan dari Allah, kecuali jika kamu hanya menyelamatkan diri dari mereka, berjaga-jaga dari mereka. Mengambilnya adalah langkah keselamatan menyelamatkan diri dari mereka dengan bercakap dengan baik dengan mereka, sementara hati kamu membenci ini. Ayat ini memberitahu orang Islam agar tidak mengambil orang yang tidak beriman sebagai sahabat, sambil mengabaikan mereka yang beriman, karena sesiapa yang berbuat demikian tidak dilindungi Allah, melainkan Anda mengambil mereka sebagai rakan demi langkah keselamatan diri Anda. Allah sendiri memberi amaran kepada Anda, dan bagi Allah semua ini adalah perintah-perintahnya. Akhir kata, seperti penerangan yang telah dilihat, orang Islam tidak boleh berkawan dengan orang bukan Islam.